Happy birthday, Moritz Pador! Happy birthday, Dong Marit. Salamat sa adlaw karon sa imong natawan. O ginaot pa nga daghan pang katuigan ang mulabay sa imong ginabuyo. Daghan salamat. Happy birthday. Happy birthday ni Kuya Marito. Salamat sa aban, naligo mi sa Libertad. Thank you. Happy birthday Kuya Marito. Mag-enjoy din gani. Kabatsele, welcome diri sa birthday celebration sa among amigo nga si Marito Pador. Happy birthday sa gwapo nga bala, ha? Happy birthday po. Happy birthday! Happy birthday, Kuya Marito. Happy birthday, Maritz! Happy birthday. Happy birthday, Dong Marito! Happy birthday, Marito. Happy birthday from Marito Pador. Advance happy birthday. Salamat kayo. I love you.